Tanyoe Magun iklaim woe u wilayah gob, nyan peureulée beuneuseumike. Keutika pulo nyang na inoe di Aceh diklaim woe u wilayah gob, han meumada ngon tapeuteubiet saboh statement, insya Allah nanti akan kita ambek kembali. Han meumada ngon nyan. Maka uroe nyoe macam-macam takalon di Aceh. Nyang dibutuhkan lé masyarakat Aceh adalah lapangan kerja, nyang dibutuhkan lé masyarakat Aceh adalah kesejahteraan, tetapi nyang ka na bayang-bayangan untuk na inoe di Aceh adalah untuk pembangunan penambahan peuet boh batalion. Maka uroe nyoe adoe-adoe lôn, aduen-aduen lôn, syedara-syedara lôn nyang mungken ureuëng droeneuh udeb i luwa Aceh dari uroe nyoe, mungken ureuëng droeneuh di Medan, di Pekanbaru, Riau, Jambi, Lampung, atau mungken di luwa nanggroe, di Malaya, Filipin, Vietnam, Thailand. Mungken uroe nyoe ureuëng droeneuh neupeugét droeneuh preman di nanggroe gob, teutapi uroe nyoe hana lé masa tapeugét droe keu preman di nanggroe gob, ka jeuet tawoe keunoe u Aceh. Di Aceh uroe nyoe peureulée beujai preman untuk sikat haram-haram jadah nyang hana tem jaga aset Aceh, untuk sikat haram-haram jadah nyang cue péng Aceh, untuk sikat haram-haram jadah nyang hana jaga harkat martabat Aceh uroe nyoe. Jadi uroe nyoe geutanyoe bak soe taneuk harab? Bak pemerintah han mampu. Anggota DPR RI, anggota DPRK, anggota DPRA han mampu. Ormas-ormas nyang laén dum ipeugét inoe di Aceh, tapi han mampu, hana ijaga aset Aceh, bahkan icue. Maka uroe nyoe geutanyoe hana peureulée grup-grup preman-preman luwa nyang jak ba keunoe u Aceh, ormas nyoe, ormas jéh. Geutanyoe na droe teuh woe keunoe adoe-adoe lôn. Hana peureulée geutanyoe uroe nyoe na Pemuda Pancasila di Aceh, na IPK di Aceh, na GRIP di Aceh. Keutika harkat martabat Aceh atra teuh icue, na ibeudôh awaknyan. Na ibeudôh. Maka uroe nyoe woe keunoe. Masalah tindak dari seugelincir ureuëng nyang hamé ieu keu geutanyoe, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian VI Makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Gangster Syariah kembali mengeluarkan statement yang keras, di mana Gangster Syariah mengatakan Aceh membutuhkan preman. Karena apa yang kita harapkan dari pemerintah, pemerintah tidak sanggup menjaga Aceh. Pemerintah tidak sanggup menjaga aset Aceh. Ini terkait pernyataannya karena dirampasnya empat pulau oleh Sumatera Utara. Gangster Syariah mengatakan, perlu adanya geng, perlu adanya preman di Aceh untuk menjaga aset-aset Aceh. Sebut saja seperti pergolakan terdahulu ini menjadikan Aceh kembali disegani. Kalau sudah begini, Aceh mungkin sedikit demi sedikit tinggallah sebagaimana sejarah perjanjian dengan Abu Daud Beureueh yang diingkari. Pencaplokan daripada empat pulau Aceh melanggar batas-batas Aceh sebagaimana MoU Helsinki, juga penambahan batalion mencederai MoU Helsinki, artinya menambah personil. Dan juga beberapa kali sudah undang-undang pemerintahan Aceh digugat karena undang-undang Aceh tersebut juga tersurat dan tersirat daripada MoU Helsinki. Kita lihat pernyataan daripada Gangster Syariah yang mengatakan Aceh butuh preman. Inilah videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aceh uroe nyoe peureulée beuna preman. Keupeue teuh preman di Aceh? Guna preman uroe nyoe di Aceh untuk jaga Aceh, untuk jaga harkat martabat Aceh, untuk jaga kekayaan Aceh, untuk jaga aset Aceh, untuk jaga pancuri-pancuri mangat bék lé cue kekayaan Aceh. Uroe nyoe bak soe taneuk harab? Taneuk harab bak pemerintah? Taneuk harab bak anggota DPR? Anggota DPR RI, anggota DPRA, anggota DPRK, gubernur, bupati hana mampu uroe nyoe untuk ijaga Aceh. walaupun ureuëng nyan tagaji lé geutanyoe masyarakat. Uroe nyoe peuet boh pulo nyang ka diklaim, ka dipeuék bak koran, ka dipeuék bak media, sah woe u wilayah gob. Mungken singoh atawa lusa dapu rumoh teumpat geutanyoe magun iklaim woe u wilayah gob. Nyan peureulée beuneuseumike. Keutika pulo nyang na inoe di Aceh diklaim woe u wilayah gob, han meumada ngon tapeuteubiet saboh statement, insya Allah nanti akan kita ambek kembali. Han meumada ngon nyan. Maka uroe nyoe macam-macam takalon di Aceh. Nyang dibutuhkan lé masyarakat Aceh adalah lapangan kerja, nyang dibutuhkan lé masyarakat Aceh adalah kesejahteraan, tetapi nyang ka na bayang-bayangan untuk na inoe di Aceh adalah untuk pembangunan penambahan peuet boh batalion. Maka uroe nyoe adoe-adoe lôn, aduen-aduen lôn, syedara-syedara lôn nyang mungken ureuëng droeneuh udeb i luwa Aceh dari uroe nyoe, mungken ureuëng droeneuh di Medan, di Pekanbaru, Riau, Jambi, Lampung, atau mungken di luwa nanggroe, di Malaya, Filipin, Vietnam, Thailand. Mungken uroe nyoe ureuëng droeneuh neupeugét droeneuh preman di nanggroe gob, teutapi uroe nyoe hana lé masa tapeugét droe keu preman di nanggroe gob, ka jeuet tawoe keunoe u Aceh. Di Aceh uroe nyoe peureulée beujai preman untuk sikat haram-haram jadah nyang hana tem jaga aset Aceh, untuk sikat haram-haram jadah nyang cue péng Aceh, untuk sikat haram-haram jadah nyang hana jaga harkat martabat Aceh uroe nyoe. Jadi uroe nyoe geutanyoe bak soe taneuk harab? Bak pemerintah han mampu. Anggota DPR RI, anggota DPRK, anggota DPRA han mampu. Ormas-ormas nyang laén dum ipeugét inoe di Aceh, tapi han mampu, hana ijaga aset Aceh, bahkan icue. Maka uroe nyoe geutanyoe hana peureulée grup-grup preman-preman luwa nyang jak ba keunoe u Aceh, ormas nyoe, ormas jéh. Geutanyoe na droe teuh woe keunoe adoe-adoe lôn. Hana peureulée geutanyoe uroe nyoe na Pemuda Pancasila di Aceh, na IPK di Aceh, na GRIP di Aceh. Keutika harkat martabat Aceh atra teuh icue, na ibeudôh awaknyan. Na ibeudôh. Maka uroe nyoe woe keunoe. Masalah tindak lé seugeulincir ureuëng nyang hamé ieu keu geutanyoe silakan. Woe keunoe. Aceh membutuhkan preman, tetapi preman nyang dibutuhkan di Aceh uroe nyoe kon preman jak lakée péng 2000 bak masyarakat meungkat dipajak. Kon preman jak piep lem cap kaméng bak poh jaga. Kon preman jak puplueng-puplueng honda pakek knalpot blong malam bak jalan. Kon preman-preman jak lakée péng 2000 bak ureuëng gasien. Teutapi uroe nyoe Aceh peureulée preman untuk jaga aset Aceh, untuk jaga harkat martabat Aceh dan untuk jaga keukayaan Aceh bék icue lé pancuri-pancuri nyang hana meutanggong jaweueb. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gangster syariah ini telah menguraikan panjang lebar kenapa Aceh butuh preman. Karena selama ini dinilainya pemerintah Aceh tidak sanggup menjaga harkat dan martabat daripada nanggroe Aceh. Sedikit demi sedikit, Aceh tergerus. Sedikit demi sedikit, Aceh kembali dizalimi. Dan hal ini juga diutarakan oleh Komisi 1 DPRA Teuku Muharuddin. Ini adalah bentuk kesewenang-wenangan pencaplokan empat pulau Aceh oleh Sumatera Utara dan juga dikritik keras oleh Senator Aceh Azhari Cagea. Itulah saudara sekalian pendapat daripada gangster syariah kenapa Aceh harus ada preman, preman syariah yang menjaga marwah harkat martabat Aceh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.